رئيس الجمهورية أكد أيضا أن الدولة عازمة على دعم الصناعة الصيدلانية المحلية لتحقيق الريادة في هذا المجال إفريقيا. نقدر نشوفوا ريزيليونس تاع لادابتاسيون تاع البرودكسيون فارماسيوتيك سور سيرتان برودوي كون جو فوي باسي دون دوموند دو 4 مليون دو بواط ان دوموند دو 10 مليون دو بواط. لا تكون صحة سي لا برودكسيون فارماسيوتيك انا تبعتها دو بري تبعتها دو بري دايور سي بور سا كو جي كري ان مينيستير دو لاندستري فارماسيوتيك بور مونتري لامبورتونس de l'industrie de fabrication du médicament, l'autosuffisance auquel on n'arrivera pas parce qu'il y a des produits qui sont fabriqués par deux ou trois laboratoires dans le monde, on est obligé d'acheter. Donc, je vous encourage, je sais que ce n'est pas facile, qu'il y a une concurrence déloyale. Il y a aussi des réactions qui sont malsaines parce qu'on essaye de réguler le marché. On va travailler ensemble, Inch'Allah. Je reconnais les efforts. Maintenant, pour que on soit le premier exportateur africain et du tiers-monde pour les médicaments.